Уважаемые депутаты, сегодня мы собрались заслуживать отчёт главы сельского поселения сельсовет Карчакский Загирбекова Завидина Мирзебалаевича за 2020 год. Всего депутатов у нас 10, присутствует восемь. Кворум для начала работы имеется. Какие будут предложения у депутатов о начале заседания собрания депутатов? Открыть. Поступило предложение начать работу заседания собрания депутатов. Кто за? Против нет, воздержавшихся нет. Заседание собрания депутатов объявляю открытым. Установка программы СЭД и СМЭВ начата, но не завершена. Работа по оказанию муниципальных услуг в электронном виде организована. ЖКХ и благоустройство, имущественные и земельные вопросы. Подготовлены и утверждены правила землепользования и землеустройства поселения. Работа по подготовке генерального плана и проекта планировки территории будет завершена в 2021 году. Инал са къвезва, генеральный план вопрос я, чаз актуальный вопрос я, генеральный план вуч я, чавай са кӀвалахни чилерин вилик физвач, строительстводин вилик физвач. Гьам яз фейи йисуз уже куьтягьна кӀанзавай вопрос тир, мы уже по программе са фирмади, российский са фирмади выигратьна, гьабур тухванавайди я, вири кӀвалахар авунвайди я. В связи с пандемией фейи йисуз гьам чуз задержка хьана, цӀини уже гьада абур фенвайди я, вопросар чи недавно гьабур представителарни хтана чун мад, амма хьана где-то ошибкаяр, вопросар ава, гьабур мад заново ракъурна на согласование, вил алаз акъвазнавайди я, может, месяц-два, может, уже гьазур хьана кӀанзава. Генеральный план хтайла чаз уже регьят жеда кӀвалах ийиз. Систематически проводятся субботники по очистке территории сельского поселения от мусора и несанкционированных мусорных свалок. Инани са кьве гаф чна добавить ая. И субботникар ийидайла, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи основной бюджетникриз. Вири бюджетникар экъечӀзава, гьам чи школаяр хьуй, клубар хьуй, садикар хьурай, администрация хьурай. Вири бюджетникар экъечӀзава, однако чи инсанар са мил кьван пассивный я. ИкӀ чи депутатризни гьам просьба я, гьарда вичиз гила чизвайбурузни, къуншийризни, лугьун, субботник хьайи вахтунда гьа сурариз экъечӀайла субботник хьурай. Ахпа муькуь хулер ийиз хьайитӀани, ну, экъечӀ ийизва, ну, чуть пассивный я ам инсанар. Авазва ихьтин организованный, нуцӀугъ организованный гьабур вопросар. Халкь, кроме бюджетников, имеется в виду, халкь экъечӀзава гьанани. Чна недавно Къарчагъа хулер михьизни экъечӀна, ну, тӀимил я инсанар. Вири советда авурай, администрацияди, районди авурай, лугьузва, абуру са гаф лагьайла, ну, амма гъавурда авачир кас акӀ лугьузвайди, ма, гъавурда авай касдик ихтилат ийидай туш. Администрациядин, советдин чпи вилик квай везифаяр гьакӀани выполнять ийизвайди я. Ну, кси субботникар хьайила вирида экъечӀна кӀанда, ма гъил кьуна. Установлены приборы ночного освещения на улицах. Земельные участки под строительство контейнерных площадок подготовлены и установлены в количестве восьми штук. АСП оказывает содействие региональному оператору в сборе платежей с населения и сбор, вывоз ТКО. На территории АСП проведена разъяснительная работа по информированию населения о переходе на новую систему обращения с твёрдыми бытовыми отходами. Инал мад гьа мусоркаяр рахай вахтунда, квез вирида чизвайди я, в конце года фейи йисан, къалай йисан региональный операторди чи Дагъустанда кӀвалахзавай абуру, то ли они обанкротились, то ли абуру расторгнули договора, абуру кӀвалах тийиз. Квез Махачкъала, Дербент, Каспийск, квез телевизоррайни, интернетрайни акуна жеди, гьикӀ къаз аватна, гьикӀ мусор кьунвайтӀа. И чи районарни, чи патариз килигайла, чи гзаф хъсан кӀвалах фена ман. Гьам кӀвалах фена лагьайла, гьа инани региональный оператор авачир инсанривай пул къачуна туш ман 1 январь, февраль. А чи халкьдин паталай районди пул ганвайди я, Яралиев Имам Зувандиновичани, чи Бабаев Салман Расуловича. Вучиз лагьайтӀа гьа кьве вацра тухвана кьван кӀвалах, бес водителриз гузвай пул, муькуь рабочийдиз гана кьван пул, халкьдиз инжикли тавуна хьизди, договор муькуь цӀийи оператордихъ галаз с 1 марта хьанвайди ман. Значит, чуть скидка хьанва, 32 рубля 59 копеек исятда с одного человека. Ахпа гьам гьа кьве вацра пул полностью абур покрыватьнавайди я, техникадин пулар, абур вопросар вири, касди чпи чи мергьеметлу инсанри куьмекдалди фена чи вопросар. ГьакӀни дальше мад просьба я депутатризни, чи общественникризни, мусор пул гана кӀан жезвайди я, чара авай туш ам гьа экверунни газар пул хьиз я, ам тагана хьайитӀа, опять-таки мад рабочийдизни чи, КамАЗдизни, машиндизни пул тахьай вахтунда мусор амукьда чи, мусор амукьайла гьа ни чӀугвазвайдини гьа чу я, аквазвайдини гьа чу жеда, чаз ихьтин кутугай кӀвалахар туш чи, михьи чкайриз гьахьтин кьацӀайвилер чна дуьз къвезвач инсанар. Куьмек гана кӀанда гьа мусордин пулар патахъайни. В 2020 году в селении Карачарик асфальтированы три улицы. На асфальтированные улицы израсходована сумма 3 миллиона 21 тысяча рублей. Има авунвайди по дорожному фонду я, а ещё, квез лагьайтӀа, по программе «Мой Дагестан, мои дороги» да 5 миллионов 470 тысяч рублей чаз гьана хьана хьизди чна асфальтировать авуна фейи йисуз. ЦӀини абурукай лагьана хьайитӀа, квез виридаз акуна, гравирование, ча кьуд хуьрени йикъара гравирование, грейдирование авуна хьизди, куьтягьайди квез гила куьчеяр абур, ну, скетан чавер жеда. Зика чна, Яракская улица тушни чна авурди? Яракская авуна, Набережная куьче хьана. Чи хуьре чна къарчагъ авуна, от Шоссейного до Набережной, крайняя улица, до крайняя, и Набережныйдани са кьве куьче чка авуна. НуцӀуьгъа чна, шумуд куьче хьана? Эди куьчеяр гзаф авунва, но набросал так местами разные. Но основной авунва Стальский. Ну, Стальский куьче хьана. И ада клуб, куь школадин вилик квай, вини мечетдин вилик квай чка, дорога. Ну, это межпоселковый на территории селения Нуьтуьгъ. И Экенаризни са кьве куьче чна кведални авуна. Вири хуьрера, кьуд хуьрени сельпоселениеда чна гравирование, грейдирование авуна куьтягьна цӀинин вопросар. Разработана и согласована программа производственного контроля питьевой воды. Так, мероприятия по адресной характеристике и внесению их в ФИАС завершены. Проведены межевые работы по регистрации прав собственности на улице поселения. И межевой работайрикай лугьуда са гаф мад добавитьна. Ну, мад чна лагьайвал, исятда вири документриз кӀанзавайди межевание тавуна хьиз, чаз зелёнкаяр жеда туш, гьа межевание ийидай вахтунда чаз, чи хуьруьн гила гьатӀа жеда, чи дередин итим ава, Регьедин стха, Муслима Регьедин, межевой группадин чӀехиди вуч. Гьада и чи территорияда основной и зика физва абур вичи патай ийизвайди касди, гьахьтиндазни чухсагъул къвезва. Любой вопрос мидахъли хуьре ийизвайбур, гьада вичи шаттай ийизвайди я. Ахьтин инсанар чна отдельно ахпа чухсагъул лугьуда, им гила межевойрикай рахай вахтунда малтирза. Так, на территории АСП были проведены мероприятия по выявлению и принятию на баланс бесхозного имущества. В результате бесхозного имущества не выявлено. Одним из первых подготовлены документы и завершена регистрация прав на религиозные объекты. То есть чна кьуд мечетдизни, кьуд хуьре мечетризни, чилеризни, уже зданиеризни авуна документар гьазурнава, ибурни чи поручение Нариман Штиновича тир, ам гьакӀани чи протокольный поручениерни отразитьнавай тир са шумуд сеферда. Им куьз герекзава лагьайла, гьукуматди планни ахъайзава, программаяр ахъайзава, мискӀинар ремонт ийиз. Гьанани зелёнка авачирла, са программани кваз чизвач. Им Аллагьди кӀанда, чна исятда чи документар гьазур хьайила, может, къвед йисуз чи са мечеть акатна, кьвед акатна, может, чи программаяр акатна, гьабурни чаз ремонтар жеда. В этом году проведена определённая работа по муниципальному земельному контролю. Утверждён ежегодный план проведения плановых проверок по муниципальному земельному контролю на территории АСП Сельсовет Карачарский на 2021 год. Организована работа по пресечению административных нарушений, составлению протоколов. Протоколар лагьайла, чаз инал чи участковый ава, чи Фирдавс стха, сакӀани куьмек квайди гьамиша. Ина Фирдавс стхаз куьмек чна тесно кӀвалахна кӀанзава. ИкӀ чун гила гъавурда акьазва ма, инсанри баняяр, даже туалетар са бязибуру ихьтин акъудзава ма. Ну, акъудун вопрос гила, гьадаз маса вопросни къвезва, канализацияяр чаз гьакӀни авач ма хуьрера. Гьамни чаз гъавурда акьазва, канализация авачирла инсанри вуч гьикӀ ийида лагьана. Ну, гьам гила хуьрериз акъудун обязательно туш, гьар садавай гзафбуру акьуллу инсанар ийизва ма, авуна хьиз яма, атӀана хьизди, чи яма выкачиватьна акъудда гьахьтин кӀвалахар ава. Я садаз мешательство туш, ну, гила, на самом деле, очистнойяр хьана, муькуь канализацияяр, ибур чи Дагъустанда актуальный, проблемный вопросар, ибур даже центр яз чи столица Махачкъалада четин ийизвайди я ма, чал агъатӀалди ибур, наверное, канализацияяр, может, йисар жеда. Гьавиляй хотя бы гьа и кӀвалахда чна чи инсанар гъавурда туна кӀанзава. Ихьтин инсанриз чи лагьанмаз, ихьтин хъилерни къвезва ма. Гила за тӀварар кьадач, са случай чаз недавно хьана и КӀварчагъа. Яма атӀанва, яма атӀанва куьчедал. Туалетный яма куьчедал атӀанва. Наверное, лагьанмаз, я дуст, ваз ихтияр авани чилел, куьчедал атӀуз? Бес за уже атӀана ма, за атӀана, за расходна. За эхир расходвай пул чна хкузва, ну, агала ма, яма. ГьакӀ лагьайла хъел, хъилер къвезва, как будто чна чаз, чи требованияр хьизва, маса гьа, герек авачир ихтилатар ийизва абуру. Гьа, зун акунани, вуж акунани лугьуз ихьтин абурни жезва. Гьабурузни депутатри тесно кӀвалахна кӀанда гьабуру, лагьана кӀанда. Гьабур чпи садаз кьведаз икӀ регъуь хьайи вахтунда, къуншидин лагьана кӀанда адаз. Ну, регъуь хьана кӀанда ма, на ваз са касдиз заз хъсан хьун патал, на виш касдиз вучиз зарар гузвай? Так, участие сельского поселения в государственных муниципальных программах. Работа по привлечению меценатов, выходцев села к софинансированию проектов социально-экономического развития поселения ведётся. Программайрикай чун рахай вахтунда основной чӀехи программаяр авайди ма, ийизвай программаяр софинансирование авайди вири. Ну, то, яни спонсорская помощь авайди ма. Ихьтин абур чаз фейи йисуз чна авунвай зикр площадка, амма по программе местной инициативы тир, гьана где-то са 400 агъзур халкьди кӀватӀнавай пул авайди я, гьана чи местный бюджетни хьана, са миллион 400 агъзур чна гьукуматдин пулни с таким трудом даирзава чна, амма хкана ва чи заман, амма чухсагъул лугьуз кӀанзава заз гьа вопросда вазни, и основной чаз куьмек гайи чи замминистр МЧС-да кӀвалахзавай земляк ава чи Кендала, Велиханов Надим Мустарханович. Гьада чаз гзаф ихьтин гьа программайра куьмек гана. ГьакӀ амма ихьтин ана гъавурда авай инсанар гъавурда акьада, наверное, за лагьайла ма. Ана конкурс авайди, гьахьтин программа, конкурсар авайди ма. Ахъайнавайди, если гьукуматди 200 миллион яз хьайитӀа, на заявкаяр къвезва на 800 миллионов. Ну, где-то 600 миллиондин заявка уже отсеиватьна кӀанзава ма. Гьаниз чиниз килигна хьизди ахъайзавайди ма гила вири, гила гъавурда акьаз инсанар я. Ну, гьана чир-хчир кӀанзава, са фена хтун кӀанзава, ихьтин вопросар, не просто так, да, гьабур, гьакӀ, заз кӀанзава, зун программадик катна, за выиграть авуна жезвайбур туш, это каких-то усилий. Мад шумуд сефер са кьуд-вадра зун лично физ хтана. Гьа чна гьа чи депутат Заир стхадиз, чи агъзурчир вахтунда шумудра гьам физ хтана, документар, гьана вучиз лагьайтӀа гьар са точка, запятой дегишарайла, ина физ гьаниз печатар ягъиз, ихьтин кӀвалахар авайди гьана. Гьана чаз и Надим стха авачир, чаз четин жеда, чухсагъул гьадазни, гзаф куьмек гана чаз. Ахпа мадни чаз софинансирование программаяр авайди я, Рас Хамани квез чизвайди куь, школа, 100 школ къаварагъа, амма программадик квай тир, гьандаз софинансирование авунвайди я, саки 500 агъзурдихъ агакьна Ричалсуди. Квез гила валлагь чизва, наверное. Ам сифте яз гила директор кӀватӀна, халкь кӀватӀна кӀанзавай, ахпа мад жезвач лагьана хьизди чун Нариман Штиновича кӀватӀна абурни хьайиди я. Эхир мад аватна благотворитель чи Ричалсу я, чан сагърай чпи есери. Гьабуру куьмек гана гьа вопросда. И чи муькуь программада, комплексное развитие сельской территории авурди чна, ну, по благоустройству авур чи контейнерный площадкаяр ава. Гьана софинансирование, опять-таки, где-то 170 тысяч мад Ричалсуди ганвайди я. Ибур программаяр вирида, вири кӀара софинансирование ава абур, то есть не бюджетные деньги. Или са спонсорди гана кӀанда, или вада, или 10-да, или халкьди кӀватӀна ийизвай вопросар я. Гьана основной чаз гьа Ричалсуди гзаф куьмекар ава. Ам гила чи, конечно, Нариман Шамсудинович, чаз просьбаяр я, гьам обращаться хьайи вахтунда, вакь лугьузвай туш, гьавиляй чи кӀвалахарни вилик физвайди я. Так, мад чаз ихьтин фейи йисуз чна авур кӀвалахар, мад ихьтин абурукай лугьузва, фейи йисуз, квез вирида чизва мад, 75-летие тир со дня Победы Великой Отечественной войны, гьадаз килигна хьизди, даже ФСО-ди хтайди чаз порученияр, чи протокольный порученияр авай тир районра хьанвай, и обелискар, чи кьуд хуьрени гьабур вири порядокда тун. Гьа порядокда тун патал чаз опять-таки какие-то затраты, расходар герек къвезвай тир. Гьанра чавай лугьуз жеда, чаз куьмек гайи инсанар. Къарчагъа хуьре чаз Кадималиев Камала 10 000 гана. Ахпа Мехтиев Мугуди чи депутатни я, гьада чи Наврузов Зейнуллагь клуб директор, и чи художественный руководитель Бабаев Борис, ибур чаз финансовая помощь тахьана хьайитӀани, гьабуру где-то вацра къене гьанал кӀвалахна, инсанар чаз куьмек гана, гьамани чирди гзаф пулин я, куьмек хьиз я ма гьабур ганвай. Чухсагъул лугьуз кӀанзава гьабурузни. И селони Зикар хуьре, ма, опять-таки, даир стхавал къвезвайди я, ну, чаз къванерал гзаф куьмек гана, за 15 тысяч куьмек ганвайди я, чан сагърай ви, любой общественный кӀвалах лагьана, Зика чпи хуьре ихьтин вопрос ава лагьайла, даже лугьун герек туш, я лагьана хьиз, ата, чи комедияда авай хьиз, я лугьуз хур гатаз экъечӀзавайди я. Ан чухсагъул, сагърай, вахт мукӀурай. Чи и НуьцӀуьгъар хуьре чаз памятникдиз, ну, ам гила более масштабно хьана, чи гила дизайнер авай, чи, ма, Загьидин, чи депутат, ада хъсан ахьтин абурни хьизди халкьни вири жалоб авуна, халкьди гзаф пул кӀватӀна, чна чавай жеда куьмек гана, ну, чна куьмек кьуд хуьруьзни ганвайди я, ну, определённо куьмек чавай жеда. Чна гьабур са 25 тысяч чна гана, амма абур чпи халкьди куьмек гана, чӀехи сумма акъатна гьабуруз, ну, халкьдизни чи патарни чухсагъул, куь кӀвалах аваз. Чан сагърай. И Экенар хуьрени чаз памятникдал Ибрагьимов, чаз ихьтин ракьун список, телеф хьана абуру список, гьам амана. Чи патай гана, чухсагъул гьадазни. Ахпа мад чна фейи йисуз авуна по очистке канала. Каналар чавай гила алакьзавачир вопросар ава, пул авачиз. Ахпа чи Зикар развилкадилай инал башнядал кьван михьиз чаз куьмек гана пулин такьат Межидов Алиди, чи чан сагърай, 30 000 манат пул чи патай гана, чна михьна хьана, гзаф проблемный чка тир ам. Ахпа гьаник са 10 000 чи мечетдавай гадайри кӀватӀна пул аваз, гьабур чпи патани са 10 000 аниз гана, чи кӀвалах вилик фена, кӀвалахни чна авуна. Ахпа гила ки, 2020 год в мировом масштабе был самым тяжёлым годом в плане социально-экономического развития, в том числе и для нас. Это связано с распространением новой коронавирусной инфекции. В целях исполнения протокольных поручений главы муниципального района, оперативных штабов Республики Дагестан и нашего района по противодействию распространению новой коронавирусной инфекции COVID-19 на территории сельских поселений Северо-Карачаевска были утверждены соответствующие планы. На территории всех населённых пунктов дезинфицированы были места массового пребывания населения, автостоянки, медицинские, школьные учреждения, детсады, помещения административного здания СП. Была проведена разъяснительная работа по соблюдению масочного режима на общественных местах. Ина чаз пандемияди вирида чизва вопрос я. Ина чаз райондиз хтана, ахпа фейи йисуз компьютерная томография хтана. Минздравди рахкурна ам тир. Ахпа гьадаз здание авачиз хьана, ма, здание авачиз, гьадаз отдельно са пуд помещение кӀанзава здание. Гьадаз финансировать бюджетдай жезвачир, опять-таки спонсорар куьмекар гана, гьа чун кьулухъ акъвазна, чазни ихьтин гайила чи администрацияди 5000 манат чна чи патайни гьаниз гана. Ахпа гьа пандемия вахтунда красная зона авайла гьана, вирибуру чпивай жедай куьмекар гайиди ма, ихьтин спонсорри гьаниз, варцаралди экъечӀзавачир духтурар хьана, гьана муькуь медсестраяр хьана, муькуь, чи начагъзавай инсанар хьана, гьаниз чнани жедай куьмек авуна чи поселениеда, чи депутатни Закирбеков Марат КФХ-ди са на 10 тысяч мясной продукции хкайиди чна гьа вахтунда ийиз. Чан сагъ хьуй, мадни чухсагъул. Ахпа, исятда цӀинин абурукай чна са тӀимил кьван рахана хьайитӀа, исятда чи гъиле ава благоустройство общественной территории, общественной территории ава, сифте за лугьун, чи НуьцӀуьгъара парк ава. НуьцӀуьгъара парк, амма райондин куьмекдалди ийизвайди я, бюджетный, там где-то миллион 400 агъзурдин проект я ам. Ам ихьтин софинансирование абур авай туш, районди вичин куьмекдалди ийизва, ам уже подрядчикни определиться хьана, уже кӀвалах квез аквазва, вилик физва. Гьам чаз ихьтин хъсан объект жеда, Аллагьди вилик турай. Ахпа мад чаз ихьтин Къванци-Булах лугьузва, квез вирида чизва, КӀварчагъ ва общественная территория, гьам чаз обустроить ийиз кӀанзава. Ну, гьам обустроить ийиз хьайила, вирида чир хьурай, ана бюджетный са кепекни авачиз, на спонсорские деньги физвайди я ман гьам. Спонсорский пулар я, са рубльни авачиз. Гьана чаз начало уже ихьтин куьмекар ганвай инсанарни ава, абурун тӀварарни заз кьаз кӀанзава. Абурукай сад чи Акимов Фархад Замидинович, чи прокурор тир райондин, исятда масуниз хъфена, масуна кӀвалахзава. Гьада материалар гана чаз почти на 150 тысяч рублей. И мад, опять-таки, чи Кадималиев Камала 50 тысяч рублей пулни гана, са 200 агъзурдин почти заборный материал полностью чи патай гана. Семья Загирбековых 50 тысяч рублей. Керимов Рауф 10 тысяч рублей, гила ибур гила садакьаяр, чпи абур кьунвайбур тир дидеди. Ахпа Акимов Радика вичи стхади садакьа, Седлоев Рашида гана садакьа Гасан, чпи миди гада я. Гьа и садакьаяр абур пуларни хьанва чаз. Килигда кӀвалах вилик физва, мадни чаз ихьтин, наверно, куьмек гудай инсанар жеда, чи гьа кӀвалах кьилиз акъудда. Ам вучиз лагьайтӀа чи территорияди, чи райондиз са хьайлани, чи дередиз са хьайлани, ам чаз аквазва как чи визитная карточка жеда, чи план чаз ава, хъсан абурни яна, ихьтин интересно заз хьайи чна, чи сайтарни ава, ам чи инстаграмдизни акъуднавайди я, шикилни вири аккуратно, ам чи кьилиз акъатайтӀа лап хъсан ихьтин объект жеда чаз анал. Начало чи дередиз, чи райондиз са хьайила аквадай са ихьтин хъсан абурулай шей жеда. Абурулай шей. Ахпа чаз и НуьцӀуьгъар хуьре ихьтин за свой счёт отремонтировать авунва муьгъ, хуьруьн къеневай. Ихьтин Пашаев Абдуллатиф, Уружбеков Германа, абур чпин патай са ихьтин муьгъ къвез куьмек гана, абурузни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Мад ихьтин чаз ихьтин абур авач, если вопросар аватӀа, пожалуйста. Какие будут у депутатов вопросы? Гьуьрметлу дустар, чна исятда яб акална чи главадин выступлениедихъ полноценно, вири охватить авуна, доклад авуна, чухсагъул вичиз, им са лугьузвачиз отчёт я, и чи депутатрин вилик вуч хкярла гваниз. Къвалуди? И депутатрин первый я. О, чи первый я. Конечно, сифте вичин докладдин выступление са тӀимил кьван регъуьл аквазвай тир, уже во второй части уже более смело выступать хьана. Хьайи кӀвалахар вири отмечать авуна, чуьнуьх тун са шейни, лугьуз тур са шейни хьанач, гьиз пул расходнатӀа, гьихьтин кӀвалахар авунатӀа, тӀварарни кьуна. Вот, чухсагъул вичиз, чан сагъвал хьуй, мадни квек агалкьунар хьуй. Но, как говорится, нет ложка дёгтя к сладкому мёду лугьудай хьиз, са тӀимил кьван ихьтин замечанияр авазва. Вот, гьуьрметлу чун депутатар, вири посредникар я между халкьарин арадини, между властьрин аради. Чаз гьар юкъуз атай вахтунда арза-ферзе жезвайди я, и кӀвалах атӀа хьана, атӀа абуру хци рекьиз яд ахъайна, атӀада рехъ гуна, атӀада налгъай хьиз канализация хуьруьз ахъайзава, если валелгьуз чун постоянно первый, который удар кьабулзавайбур чун депутатар я. ГьакӀ хьайила чна чи дердибула ваз лугьузвайди я ман. Вот, халкьаризни, наша задача, лугьуз первый секретарди, Егор лугьуз, наша задача успокоить людей и дать им надежду. Вот, гьакӀ хьайила чна постоянно гьахьтин надеждани гузвайди я лугьуз. Гьихьтин недоразумениеяр аваз хьурди чна 2020 годдиз, ина муаллимни лугьузва, педагогический сходкадал кӀватӀал хьана. Гьада икӀ жеда туш, давай какой, гьихьтин куьчеяр чна освещение очередь тудайвал. Гьи куьчеяр асфальтировать ийизватӀа, очередь тудайвал. Гьи куьчеяр гравировать ийизватӀа, очередь тудайвал. Какие работы, и чир жедайвал, да? Инсандиз лугьузва хьи, ваша улица будет через 3 года. Ам вириз аквазва кьван. Ну, вирида чизва тир. Ингье последний авай гаф лагьана, гравий тухвайла гьаниз, сана гъиляйдал, за ваз гъиляйдач лагьана заз. Вучиз? Это бес пуд йисан къене лагьана, лагьай тир лагьана, гравий хьайила, пуд йисан къене чи куьтягьзавач. Ингье Тагирбеков Шихмамед. Вот. Дальше Уружбеков Умар, Хилефов Рагьимат, Хилефов Фахрудин. Вот. Чна абуруз обещать авунвай тир, Садовый куьче куьтягь лагьана. Фейи йисузва, вилик фейи йисуз. Вилик фейи йисуз хьанач, фейи йисуз вирусар хьана, цӀинин йисузни тухвана, ну, куьтягьнач ма улица. Там маса, Сулейман-Стальского чна плотно тир 22-й годдиз. Ну, и уже и куьче лагьана, Аллагьдиз шукур хьуй, гьанавай ихьтин, не, гьикӀ лугьуз. Нукьсан тарма. А? Нукьсан тарма, эгер Сулейман-Стальский эхирдал къвез. И то тоже там амазма. Зи мнение ихьтинди я, дуьз кӀвалах ийизва. Чна гафуна, гьа и идея тирди, муаллимар кӀватӀална, сходка кӀватӀална, лугьун хьи, сходка ша лагьайла къвезвач. Яда, ша чна са меслят ийида, ша ихьтин лагьайла къвезвач. Субботникар яз хьайитӀа, чна объявить авуна кьве субботник. Сад Суруралди, сад инал памятник, районди субботник все, ша памятникдал, гъадач хьи, 16, почти 16 куб руг переносить авуна аялрив, са пипӀе памятникдин муькуь патал дуьзрун патал, под уровень кутур. 12 куб аялрив разносить авуна руг, чӀулав руг, чухсагъул Ричалсади, чукӀурна ма. Кимел чарул гъваз гьанал са бязи инсанар ви кьилив арза ийиз къвезвайбур инал атана, ихьтин за гаф амаз гаф къвезва. Гьабуру атана, са лопатки пер гадарна чна куьмек яз. Муаллимарни атана, аяларни атана, гъвечӀи пятый, шестой, седьмой, восьмой классар. Гьанал атанач гьахьтин инсанар авазва чи хуьре. Даже субботникдал сурал фидайла, яда, куьн инал акъвазна куь сурал, яда, са касни авай туш, физвай касар ракъур тийиз абуру. ГьакӀ хьайила за лугьузвай гаф мани, субботникар лагьайла. Ви кьилив тӀалабиз къвезва. Зи кьилив атай вахтунда, гьа, атӀа шей вун кӀанзава. Я, вун субботник сделать туш. Вун ингье чна лагьана, вун на субботник къвезвач вун. Хуьре са кӀвалахдизни куьмек гузвач. Школадин собраниедиз къвезвач. Вун, ну, вуч лагьана заз вопрос ийизвайди я, ихьтин кӀвалахар вун патал лагьана. ГьакӀ хьайила чи арада ихьтин тесный контакт хьун патал, ви кьилив атай вахтунда, сразу ихьтин вопрос ийиз, гьа кас атай касдиз. На шумуд рекьер хуьруьн къене субботникда участвовать. На шумуд рекьер вуч хуьруьн къене хуьруьз хийирна гана. Вун зи кьилив арза яз атана лагьана. ГьакӀ хьайила абуру са тӀимил кьван хъшер чкадал, са кьван чкадал, къарагъар чкадал абур лугьуда, икӀ лугьуз лагьана. Гьабур желбни жеда. И всяк сурал атай вахтунда атайди вири 20 кас я. Кьве рекьера мискӀинда громкоговорительда лагьанатӀани, кьве рекьера авачнатӀани, атай 20 кас я. Чухсагъул, муаллимар. Вот, коллектив более-менее, ихьтин сплочённый, руководителди чухсагъул, гьада куьмек галачир чпа гьа памятник авачизвачир, вот, гьар юкъуз ракъуриз аялар, шаир, аялар кӀвалахай гъилел ракъуриз хьана. ГьакӀ хьайила, в общем, кӀвалах ви нормальный я, вот, так держать, чун ваз гьамиша куьмекчи я. Са вахтунда нагагьда поручать авур кӀвалахдиз хьайитӀа, са вахтунда подводить ийидай туш. Всё, чухсагъул ваз за сделанную работу. Ещё есть выступающие? Директор Унтюкской средней образовательной школы. Чухсагъул, гаф гайида. Гьуьрметлу юлдашар, чун инал къе кӀватӀ хьанвайди я отчётдихъ яб акализ чи местный главади Заирбекова. За къимет гуз кӀанзава удовлетворительно, вучиз лагьайтӀа инал авунвай кӀвалахариз килигайди, ибур гьакӀ пичӀи гафар туш, пичӀи цифраяр туш, ибур реально чаз вилерал аквазвай кӀвалахар я. Ну, амай кӀвалахарни акъатзава чаз лагьана, вуч ийидатӀа, жезмай кӀвалахарни перспективный къайдада. Эхь, чна депутатский корпусди адаз гьакӀ чи активри, вири организацийри куьмекни гузва, гунда, къенлай кьулухъни поддержкада кӀвалахдай касдиз гьамиша куьмек хьана кӀанзавайди чи патайни. Ну, раз инал аватнатӀа ихтилат субботникрикай, муькуьвал, муькуь порядокди. Эхь, действительно, чи дереда хьиз, маса чкайра даже ихьтин организованный субботникар финиз туш. Амма зи са предложение, халкь желб авун паталди, желательно гьа субботникриз, гьи хуьре жезватӀа, сниматьна, чаз операторар авазва, гила обязательно телевидение желб авун туш Кьасумхуьре. Местный оператор снимать ийиз туни хьиз, гьам телевидениеда къалурайла хьи, гьадани са тӀимил кьван хьи воспитательный, са тӀимил кьван михьивилин патахъай, са тӀимил кьван хьи пропагандистский эффект гуда. Гуда я, вучиз лагьайтӀа вуч телевизорда акурайди инсандик гьевес гьикӀ ятӀани ккизвайди я. ГьакӀ аялдик, гьакӀ чӀехидакни. Вот, маса кӀвалахрикай рахайтӀа, ну, примерно, чаз гъал чи местный главади 50 агъзур манат пул вичи ана гана куьмек чаз, 50 агъзур чи районный главади куьмек гана Нариман Шамсудиновичаз, чаз музыкальный центр къачуна, ам чна дере патан ишлемишзава, значит, имани зурба хийирлу кӀвалах я, хотя куьне ам упускатнавайтӀани куь отчётда. Вот асфальтирование улиц лагьайла хьи, ну, чи хуьр кар патахъай са тӀимил кьван гуьгъуьна амукь хьана, виридалай вилик кӀвачел къарагънавайбурни чун тир. Ну, ятӀани асфальтди чаз гила ихьтин надежда авазва, са куьче асфальтировать ийиз уже проектар абур авазва ман, сурал физвай куьче. Вот ахпа заз тӀалабиз кӀанзава, къведай йиса адак хьайитӀани кута и Ленина куьче. Кимелай вини последний перекрёстокдал кьван. Гьам, гьа куьчеда яшамишзавай инсанрини благоустроить авун куьчени, са тӀимил шимил нукьсантар амаз. Гьа куьчени чна кутуна кӀанзава жеда андик, асфальтировать авун паталди. Вот. Ну, хъвадай цин патахъай нуьцӀуьгъар гзаф кӀеве авайди я, квез чизва виридаз. Суткадалди накопить авуна, са сятини, кьве сятини хъвадай цин вопросни гзаф четиндиз ава чи хуьре. Вот, тӀалабда гьа кӀвалахни авун. Ну, гьакӀни, ну, къалурайвал, и хуьруьн къеневай куьчеяр, сабар куьчеяр ава. Лекьер, яд хьайила хьи, марф хьанмаз ихьтинбур хьайила хьи, гзаф ремонтни кӀанзава, гьабурузни фикир гана кӀанзава жеда обязательно. Куьчеяр лагьай, амма зун лично, прежде чем ремонтный работаяр гатӀундалди, зун кьуд хуьрени къекъвейди ман. Къекъвена хьиз, куьнени лагьайбурни чна учитывать авурди я. Ахпа ана гьикӀ жезвани, куьне сада лагьанмаз, а къвалалай масада атана хьизди, ада лагьай куьче вучиз ийизвайди я, зи куьче тавуна лугьуз, ихьтин вопросар жез акурди, зун лично выезжать хьанвайди я, къекъвейди са шумуд сеферда, гьахьтин проблемный чкаяр чна учитыватьна, гьанурзи вегьенвайди я. Конечно, гзаф ама вегьезвай чкаярни ама жеди, но чаз чи такьатриз килигна авунвайди я кьван кӀвалахар. Гьам Аллагьди кӀанда чаз вилик кумай, мад чна алакьайтӀа цӀи, килигин конец года чаз вуч амукьда, вуч жедатӀа, опять-таки мад гьа чи основной ама доход чи къвезвай налогарлай я, чаз гьикӀ вуч кӀватӀ жедатӀа, вуч жедатӀа килигна, если чаз эхирдай возможность хьайитӀа, в конце года мад са сеферда са ихьтин ам чна тухуда. В первую очередь, мад аквазва чаз ина выступление чи главади. Авунва кӀвалах, вуна чал тапарар я, чи хуьруьн къене пуд-кьуд улица асфальтировать лагьайла, зарафатар туш, сагьатдиз. Машинриз регьят хьанва, хъсан хьанва, халкьдин хъсан хьанва, лап хъсан кӀвалах хьанва, им асфальтировать. Исятда тухузва кьиле гравийный дорогаяр ава. Чи ана, гьана тухвана шумуд-муд, мана ихтилатарзава чи азим муаллимар абуру, лугьузва чпи гьа чкаяр туькӀуьрнава, хъсан хьанва, нормально хьанва лугьуз. Ахпа и вирилай хъсан хьана капитальный ремонт авуна чи кӀвале корпусни, и столовый помещение. ТахьайтӀа постоянно гьа марф къвайвал, жив къвайвал, гьамиша авай тир, ведраяр гваз, курар гваз, гваз. КӀватӀ тир исятда, кьван прекрасно, ну, чухсагъул администрациядиз, вири районный управление образования, чи абуруз лап хъсан хьанва чаз исятда капитальный ремонт авурдалай кьулухъ. Так, гила куьмек вуч герекзава чаз исятда чи школадиз. Исятда обочина ава ман, исятда чи школада кьве патани ихьтинбур перепадар ава ман, къведа только аялар къвезва исятда асфальт ятӀуз. Обочина къвезвач ман, марф къвай юкъуз жезвач. Машинар фейила уже опасно, вообще опасно кӀвалахар. Чна ана алтай абуруз лагьайтӀа чи рекьер тухвайбурузни. Абур попросить, абур лагьана чна тухуда лагьана. И кӀвалах лагьана чна идални семьдесят жедани, эхда чна вуч хьайитӀа хквер, лишь бы ровно хьурай, хотя бы гьара кьванни чи аялар гьамизва, гьарани кьванни хьуй. Ну, хьуй лагьана, обещать авуна абуру, но гила къведални хьанвач. Ну, а кӀвалах срочно авуна кӀанзавайди я. Квез тӀалабзава кӀвалах куьмек гуз чаз лугьуз. Так, и ещё кӀвалахар атӀу. Ну, чна гьар шумуд лагьайди чи районный управление образования, обещание, ну, самый опасный кӀвалах я. Не дай Бог, гьам сам хьайитӀа, вири школаяр фида, не дай Бог, аялар акатда, ну, акатда. Гара акатайла аквазва, ацукьиз къарагъзавайди, ну. Ну, са кьакьа са къем тир аватна, са хал аватна, полностью мер атӀанвайди. Гьеле я попрошу просто а кӀвалахдин куьмек це кван чаз, чи школадиз жез хьайитӀа. Вопросар дуьзбур я, Расман, эцигна кьведни. Ана икӀ вади ма гьам квез лагьайвал, ама республиканский программада тухвана рехъ ма, Дагестан, мои дороги. Гьам проектно-сметный документациядал, проектар ийидайла, чал ама хьайи туш, чаз уже перед фактом эцигнавайди ма, уже рехъ икӀ авална. Чна тротуар, в первую очередь, хтайвал озвучивать авурди я, чаз абур жаваб гана, куь проектдик квачирди чна чи дополнительный расход кто возьмёт на себя. Яралиев Даир Хайрудинович, депутат сельского поселения селения Зизик и тренер боксда. Заз са кьве гаф лугьуз кӀанзава чи Завидин Мирзабаланович патахъай. Кас вуч пери хьайи чӀавалай юкъуз атана, хъсан патахъай заз рахаз кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа вири хуьрер къекъвена, чун галай, гьар са хуьруьз килигна, зи хуьр, ви хуьр лагьана, гьадаз гьахьтин фикир авай туш, гьадан рикӀе авайди садвал, чтобы чи, не то что лезги халкь, чи дере сад хьана кӀанзава касдиз. Гьаниз килигна ада чи зикар патахъай рахайтӀа хуьруьн, чаз где-то 300 хозяйство ама чи хуьре. Агатна хьайиди вопросар, рехъ хкида, хвалер хкида, ну, атӀа муьгъ эцигда. Ну, и кас хьайила кьулухъ, вичи лагьайвал, асфальт хьана чаз школьный улицада, чаз ам гзаф наболевший вопрос тир. Чаз инал манияди генеральный директорни ава, шумуд йисуз кӀвалахнавайди я. Аялар ктад хьана михьиз школадиз къекъведай къайда авай тушир. Гьа асфальт хьана, чаз гьа чка авуна. Ахпа центральный рекьиз исятда яна план, гьа центральный улицадиз где-то 650 метров авуна, проектар чӀугуна, гьа кӀвалахарни ийида касди. Детский площадкадиз мад вичи лагьана чаз чизва, хуьруьн жемятдизни валлагь чухсагъул, 400 агъзур кӀватӀна спонсорский пулини, амай пул добивать авур къайдаяр, гьа гату-гадди чун гьикӀ аватӀа гьамни акъвазтӀун, даже отпускара вахтунда физ хтанвайди Махачкъаладиз, Велиханов Надим стхадиз, чаз гьикӀ куьмек ганатӀа, гьа и Завиди стхадикайни чи Нариман Шамсудиновичакайни чаз гзаф куьмек хьанвайди я площадкадиз. Дальше гъиле кьуртӀа, ФАП-дин вопрос. Им гьакӀ туькӀуьриз, гьам са къайдадик квай чка я. Исятда гъиле кьуна генеральный ийизва гьа чка. Лап хъсан ийизва, проектарни хъсанбур я. Къеле охни, гьада благоустройствода кӀвалах квай чкаярни хъсан туькӀуьрдална, ихьтин гафарни ава. Ну, чаз, конечно, вири кӀвалахар вири жедач. Гьа гравирование, гьа асфальтирование вири хуьрера, виринра сад хьиз жезвач, конечно, амукьзавай чкаярни жезва, полностью гъиле кьван тир моментарни жезва. Чаз хьанайтӀа кӀанзавай сад ихьтин вопросни куьне, чили проектар янавай, чаз чи Зикар хуьре общественный чилер амач. Чун къекъвена даже гьа детский площадка ийидай вахтунда, мад инал чаз чи хуьруьн абур ава, вирида тасдикьарда, что чаз чил жагъи тийиз са гуржиналди чаз амурди чка жагъурвайди я, Регьиди стхади, межевать авуна хьиз чпин патяй, са чка жагъурна гьанал эцигнавайди я. В общем, кьурла чухсагъул лугьуз кӀанзава, стха. Чаз яра чун вахъ галаз вирида сад хьиз чна кӀвалахин, зи кӀварчагъ еке ам лугьун тир чна, ицӀи санлай кьуртӀа чна поддержка авуна сада-садаз куьмекдалди ийида. На самом деле, куь исятда озвучивать авунвай вопросрикай сад ихьтин вопрос куь актуальный, мугьим. Ам недавно мад Нариман Шамсудиновича гана хьиз поручение, чун къекъвена чилихъ, мад чизва санал чун чилихъ къекъвена. Ну, гьана чилин вопрос ава. Чил, ана исятда по программе эцигзавай чилер стандартар хьана кӀанзава чпин. Стандарт вичи территория бес жезвач. Гьахьтин абур ава, ну, мад чна са ихьтин райондин чӀехидахъ галаз, чи Гьуьсейн муаллимдихъ галазни ихтилатар хьайиди я. Гьана ихьтин са маса ихьтин программаяр ава, совместно школани, садикни са помещениеда жедай ихьтин программаяр ава. Может, гьана са вуч ятӀани килигда чун, алахъда, чун куь ихьтин халкьдин куь гьамиша куьмек гузвай хуьр я, чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьахьтинбуруз, на самом деле, чи Нариман Шамсудиновичазни чара авачиз, куьне ихьтин са финансирование фидайла, основное гьана къвезвайди кӀвалахар вири. Халкьди гузва куьмек, адазни чара авачиз, Нариман Шамсудиновича вичин патани уже гьа асфальтированияр хьуй, муькуь-муькуь, гьадан уже чара авачиз кутазвайди я. Чизни чан сагърай вичи, чухсагъул. Са гаф гузва чна Наврузов Зейнуллагь Хайрудиновичаз. Гьазрет Завиди стхади вичин отчётда авай агалкьунар, кимивилер ва абур гьикӀ гьарадин акъуддатӀа ачухдиз къалурна. ГьакӀ вахтунда заз яргъалди ихтилатар кӀанзава чи культурадикай са кьве ихтилатни. Гьам и памятникар чи дереда авай вири, гьам Мухтар Левгяниз капитальный ремонт авуна, хъсан туькӀуьрна. Чаз гьада материал ахъайна клубдиз. Ну, чи гадаярин куьмекдалди чна вири туькӀуьрна, чи памятник, цуьквер, къелемар акӀурна, территория хъсанзава. Гьадан галаз сад хьиз мад ихьтин мероприятияр тухудайла, Арасхан муаллимдини, Камалдин муаллимди, Залбей муаллимди, ибур чаз постоянно чи эверай гьа я, куьмек гузвайди я, вавай туш, гъил гъиле кьуна ийизвайди я. Райондин масштабдиз фидайла чи дередин вири работникар кӀватӀна, районда чи коллектив выступать жезвайди я, гьамиша хъсан агалкьунарни авазвайди я чи коллективдихъ. Гьадахъ галаз лугьун лазим къведа, юлдашар, исятда ихьтин национальный проектар ава чи ада Дагъустанда, ма, национальный культурный проект ава. Гьа чи адаз и документар квай вахтунда, муькуь зунни гьатта гьа кардик гана, за кӀвалах кьилиз акъудда. Гьадахъ галаз сад хьиз мад чаз гила документар гьахьтинбур хьайила, ну, гила ихьтин кӀвалахарни жезва хуьрера. Ну, са бязи авур кӀвалахдал баркаллани гъизвач. Ну, ахьтинбуруз ябни гана кӀандач. Чи кьуд хуьр, кьуд стха, кьуд хуьр жемятди санал кӀвалахнавайди я. Ада тарих кечӀвал ятӀа санал алайди вири. Вири хуьрерихъ ялни ийизва, вири хуьрерихъни кӀвалахни ийизва. ГьакӀ хьайила, инал Даир стхади лагьайвал, зун вун хьана кӀанда, чна ийизвай кӀвалахар къакъажна вирида кӀвалахна кӀанда. Чи дере гзаф гуьрчег, ачух, цуьквери безетмиш хьанвай, гьихьтин цуьквер ава, гьикӀ къекъвез кӀан жеда чуьлда, чуьлдихъ хквез кӀан жедач. Чна йикъара субботник авуна, винел алай чи экъечӀна работникар кӀватӀна, вацӀур къекъуьрдай патал чна, гьа тӀулалай чна ругуд мешок акъудна. Йикъара за Кьасумхуьрел фидайла килигна зун, мад анал кьве мешок вегьена чукӀурна. Я юлдашар, абур агъулай гъана, хивдай гъана вегьенвач, ну жедач хьи, михьивал вирида авуна кӀанзавайди я. Гьадахъ галаз исятда чи хуьре, ну, лагьанвайди я, физвай кӀвалахар, авунвай кӀвалахар, абурал зун акъваздач. Единственный просьба я, чи халкьдиз хъвадай яд авач. Чна Нариман Шамсудиновичан тӀалабда, Завидин стха, вунни чи депутатарни райондин вуж аватӀа, просьба я чи элкъвез Нариман стхадихъ, жезмай кьван чаз и яд кутан чи дередизни са турба кхьитӀа, ятӀа самотёком авахьна къвезвай яд я, чаз дереда хотя бы хъвадай яд жедайвал. Гьа цин патахъай за гзаф чаз жувни жемят гьарадавайди я, исятда хуьруьн юкьвал агъуз яд авач хъвадай. ГьакӀ хьайила за тӀалабда, чухсагъул, чи гзаф рази я, Нариман муаллимди гьамиша чун кьабулни ийизвайди я, куьмекни гузвайди я. Но чи хуьруьз хъвадай цин патахъайни, гьа Сардор хуьряй хквезвай цик чи дере кутунайтӀани пис жедачир. Чухсагъул, чан сагъ. Рахад кас пасвани? Работе главы АСП за отчётный период дать оценку удовлетворительную. Кто за? Кто за? Единогласно. Единогласно. Все вопросы повестки дня сегодняшнего заседания собрания депутатов нами рассмотрены. У кого какие замечания, предложения? Слово предоставляется заместителю начальника отдела управления сельского хозяйства муниципального района Сулейман-Стальский район Абумуслимову Казахмеду Ярахмедовичу. Инал чна исятда яб гана отчётдиз, отчёт кьабулна удовлетворительно лагьана. КӀвалахар действительно гзаф авунва. Зунни дередай я хквез физ аквазвайди я, гьи кӀвалахар, вуч кӀвалахар авуна, авунач кӀвалахар авунва. Ну, кӀвалахар авуна лагьана, кӀвалахар куьтягь жедай туш, вучиз лагьайтӀа кӀвалахар мад са кӀвалах куьтягьайла, маса кӀвалах акъатзавайди. Проблемаяр инсанриз гзаф я, югъ-къандавай условияр хъсанбур кӀан жезва, гьавиляй проблемаярни гзаф жезвайди. Инал исятда авур ихтилатарикай заз са кьве лугьуз кӀанзава. Инал исятда зелёнкаяр гьабур лагьай вахтунда, зелёнкаяр абур вири авуна кӀанзава, необходимая. Зелёнкаяр авуна кӀанзава и куьчейриз тӀварар, номерар гана кӀанзава. Гьабур гун тавур вахтундани, ещё за ГОЧС-да кӀвалахзамаз, са хатасузвал, хатавал муькуьд хьайитӀани, гьабуруз куьмекни гуз жезвач. Адрес затӀ авачир вахтунда гьадаз куьмекни гуз жезвач. Гьабур обязательно хьана кӀанзава кӀвалахар. Гьа гьакӀ гьадахъ галаз вири кӀвалахар связанные зелёнкайрихъ галаз. Ибур правоустанавливающий документар я. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава коммерческий магазинар, муькуьбур, гьабурузни авуна кӀанда вири документар, вучиз лагьайтӀа муькуь налоговый потенциал я. КӀвалер гьабур, чӀехи пай инвалидар, пенсионерар гьабур хкатзавайди я, а коммерческий абурун къиметарни чӀехи, гьабурни куь налогар, куь доходар я. И сад лагьайди. Ахпа кьвед лагьайди заз лугьуз кӀанзава и участие в программах. Бу программайра участие исятда авуна кӀанзавайди вири программайра жезвай кьван. Вучиз лагьайтӀа программа исятда вири физвай чӀехи пай вири программайра я. Программайризни инал лагьайвал, конечно, софинансирование кӀанзава. Гьабурузни авазва вири комплексное развитие сельских территорий программади, гьани квазва гьа местная инициатива, им гьадаз пул кӀанзава, муькуь программаярни авазва, гьакӀни гьукуматди ийизвай программаярни. ГьакӀ хьайила участвовать обязательно авуна кӀанда, абур тавунмазди арадал са затӀни акъатзавач исятда. Ну, чунни гьазур я куьмек гуз, и йикъарани инал хуьрени мад лугьузва гадайри чпи гьа местный инициативадиз кӀватӀда пул затӀни, гьахьтин гьи вуч программа, вуч кутаз жедатӀа, гьахьтин маса кӀвалахар гьабурни. Гьавиляй куьнни заинтересованный хьана кӀанда, инвесторар гьабур жагъурна кӀанда, инвесторар авазни авазва, куьмекарни гузва инал куьнени кӀелай абуруз. И кӀвалахарни чна гъиле кьуна кӀанда. Ахпа заз инал куьне лагьайвал, инал по хозяйственному учётдин патахъай са гъвечӀи вопрос лугьуз кӀанзава, чна давно хьанвай ихтилатар я. Зун рахайди Рашид стхадихъ галазни гьакӀ вири районда, вири советра, сельский поселенийра и вопрос, им са тӀимил кьван проблемный вопрос хьанва. Им лугьун тавун жедач, вучиз лагьайтӀа по хозяйственному учёт има вири статистика, куьне ийизвай кӀвалах вири къалурзавайди, гьана сельское хозяйстводин чӀехи пай вири чилер хьуй, муькуь крупнорогатый скот, мелкорогатый скот, птица, муькуьда вири учёт хьана кӀанзава по хозяйственному учёту. Куьне инал лагьайвал, парусда ийизва ман, чӀехи пайра вирида гьакӀ ийизва, гьа гьакӀ лагьана амукь хьанвайди по хозяйственному учёту ктабар. Гьа вахтунда лагьана парус жеда, и ктабар герекзавач лагьана, вири сельский поселенийра авай проблема гьам я. Зун лично комиссия авуна, фена къекъвенвайди заз чизва и вопрос. ГьакӀ хьайила, парусда авай вопрос ихьтинди я. Парус хьана кӀанда, амма регьятвални муькуьдни, но парус жеда, муькуь ктабар галачиз жеда, если гьана вири хозяйствойриз электронный цифровой подпись аваз хьанайтӀа, гьа вопрос авайтӀа, и ктабар галачиз жезва. А так ктабар обязательно хьана кӀанзава. Рашид стха, чна ихтилат авурди, и вопрос гъиле кьуна кӀанда, авай ктабарни 2001 годдинбур я, и цӀийи приказдал 2010 годди цӀийи ктабар акъатнава, гьам обязательно квезни ина проверка авуртӀа, квез а ктабар хьана кӀанзавайди. Ам куь учёт тухузвай шейэр я. Ахпа и мусордин патахъай лагьайла, заз мусор патахъай ихьтин вопрос ава. Чна лугьузва субботникар ийизва, чна Кьасумхуьрелни ийизва, зун гьамиша ина ответственный язни жезва. Ну, чи халкьди са тӀимил кьван, гьа инал техне лагьайвал, ва гьабур авурай, кӀватӀрай, абур пул гузвайди муькуьди я. Ина гьам къацӀур тавуна хьайитӀа, гьабур жедач, гьа мусорник гзаф жедач. Им сад-кьведра телевидениедани лагьана кӀанда. Бес гьа ина атӀуз гьа хъфизвай чка дуламади, бес акъудиз, гьа рекьин къерехдал гадриз, бес гьана маса мугьманар къвезва, муькуьд къвезва, бес и халкьдиз вуч лугьуда? Ихьтин кӀвалахар, гьа и кӀвалахар, ибур дуьз кӀвалахар жезвач. Ахпа лугьуз кӀанзава, и межеванияр инал, гьа и рекьер ийизвай муькуь абур, инал ихьтин социальный абур, хуьруьз герек абур, межеванияр абур, инал мад стхадив гвайди я, чна чи патайни гьа кӀвалахарни ийида, заз герек хьайи, квез куьмек герек хьайи райондай, зун кьулухъ садрани акъвазвай туш, хуьруьз аниз ийизвай кӀвалахни гьамиша вилик квайди ийизвайди. Пожалуйста, квез герек хьайи вахтунда ша, чна ийида. Ахпа зун инал килигна, инал ганвай чарариз, инал за пожарный частуни чӀехиднава. И абурун патахъайни, пожарный водоёмар патахъайни. Им обязательно хьана кӀанзавайди я, пожарный часть гъана эцигна, пожарный водоём яд къачуз чка авачиз, анал Кьасумхуьрелни анрани са шумуд чкайра пожарар хьайила аквазва, гьикӀ жезватӀа. И вопрос обязательно хьана кӀанзавайди я. Техне инал лагьайвал, ана халкьдиз ам ийидай вахтунда мечетдихъ лагьана лугьуз, мечетдихъ галаз соглашенияр абур авайди. Анал ГОЧС-ди абурни авайди. Ну, куьнени и оповещениедин вопросар, им са шумудра хьанвайди, Нариман Шамсудиновичани лагьанвайди, куьмекар гуда лагьана, абур са чӀехи средстваяр туш, 15-20 агъзур я, хотя бы хуьре сад или кьуд хуьре аватӀа, 11 хуьре, къвез йисуз са хуьре, гьа средства оповещения эцигна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа пака са кӀвалах хьайила халкьдиз эвер гудай къайда жедач, связь хкатда, всё, куьтягь хьана фена. Ам виридаз оповещать ийиз агакьдач. И вопросарни гъиле кьуна кӀанда квезни, чир хьана кӀанда, инал гьа вини чи хуьре хьуй. Иниз атана за школада килигайди кьве водоём эцигна, яд кьазвай туш, абур ремонт ийида лагьана, ремонтрикни кутурди зун хтана, ам авурди ГАИ-ди, районадиз, гьабурузни мад авунач, по-моему. Гьабур гъиле кьуна хотя бы са водоём кьванни хуьруьд хьана, хьана кӀанда. И кӀвалахар, ибур эвел хьана кӀанзавай кӀвалахар. Ну, мад хъвади ци патахъай, ада патахъай инал ихтилатар абур авуна, ибуруз хьана кӀанда, график авуна кӀанда обязательно. Халкьдин гзаф наразивал ава. Са чкада жезва, амай чкайра жезвач, и хуьрер яргъа ава, ибурухъ агакьзавач. И вопрос куь контрольдик кваз, Завид стха, и вопрос обязательно авуна кӀанда. Мад хъвади ци вопросар куьне лагьана, мад инал кӀвалах тухванва, кӀвалах тухвай кӀвалахдиз зазни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ну, амай кӀвалахарни яваш-яваш куьмекдалди, халкьдин куьмекдалдини абурни авуна кӀанда. Инал за тихне лагьайвал, и благоустройстводикай авур квайди, основной вири советри и сурарин вопросар кӀевиз, гьа кӀвалахар ийизва ман исятда, инсанрини ийизва, муькуьдни ийизва. Исятда за лагьайвал, инал чилин вопрос выделить ийиз участок къалура, межеваниеяр абур чна ийиз тада. Регьятна хтана вичи ийида, вичи патайда, а чна халкьдизни анал гуди куьмекни абурни гана, а сурарин чка цӀийиз, сурар кутуна кӀанзава чи хуьре, сурариз чка авач. Гьа, зизика гьа вопросни гъиле кьуна кӀанда. Мадни куь кӀвалахдиз чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, квез виридаз, квез герек хьайи куьмек чи патай, мад Нариман Шамсудиновичани гьамиша чун обращаться хьайила, инал са вопрос авайла, куьмекар абур гайиди, и гун ийизвайди, и квезни чизва. Амай кӀвалахар санал куьре тухуз чна. Сурар территориядиз чун килигда, гьикьван чка кутаз жез хьана хьайитӀа, кутуна хьизди гьана, вуч амаз запас хьиз ама муькуь церун, надо озвучить на питьевой, ци вопросда, амма яз вини хуьр, муькуь хуьрерани насос авай хуьрера основной кьван чна, абур вири халкьдивай кӀватӀзавайди пул. Гьам халкьдивай пул кӀватӀна кӀанзава, гьам Даир стхадини совещаниедал озвучивать авурла хкажайди вопрос, Нариман Шамсудиновича лагьайди я. Халкьди пул кӀватӀна кӀанзава, ма ци вопрос авайла. Гьам мад, опять-таки, инсанриз чаз авач лугьузвайди я, садаз килигна хьизди амукьзава. Решётка постоянно цӀузава, аданал чи дередай фейибур авайди, михьиз кьве сеферда хьанвайди я. Исятда мад гьам ацӀанва гьа чка, ну, кьван михьна, яд гзаф ава, четин ийизва, алад лагьана хьизди, лугьуз жедач, ну, а добровольцар кӀанда, чна фена хьиз михьда лугьуда хьиз. Чун яд гзаф вахтунда опасно я ман анал. А чпи ана, водорайонди, адаз, Шерифов Фикрет стхадиз лагьайла, чпел вахкана туш лагьана, ну, пока что головное сооружение воздух. Абуру гвайди Сардаркентдилай агъадалди я, гьа Сардаркент винелди вини, ана, источникдал вини, головнойдал гьа чка пока что садавни вахканвач, гьавиляй обслуживаться жезвай са касни авач. Чи халкьди просто фена куьмекдалди гьа чкани михьна кӀанзава. Дуьз я, поливной яд, гьавиляй чида артухарна авайди я, графикни авуна авайди я, график соблюдатьна кӀанзава вирида. Чаз основной проблема фейи йисузни хьайиди я, гьана вини, муьцӀуьгъ авай меже лугьузвай чка я, ана арендатор, ишти, чпиз чуьнуьх ийиз, пуд сеферда, цӀуд сеферда сада дигизва, агъа патав хуьре авайбур хъураз. Халкь исятда вири яшамиш жезвайди, совхоз работаяр, вирида цанвайди, вирида са вуч ятӀани багъ кутуна, муькуьд кутуна чпин кьил хуьдалди, исятда муькуь кӀвалахар абур амач. ГьакӀ хьайи вахтунда гьада са тӀимил кьван внимание гьабурузни лагьана хьиз, садра гьада гайи, садра муькуьдани кӀана кӀанда. Арендаторрихъ галаз чна кӀвалах тухванва, если основной мешать абур, если гьабур чаз цӀийи мешать ийиз хьайитӀа, чна гьабуруз маса форма жазаяр уже гана кӀанда, чара авачиз. Ну, тахьайтӀа, гъавурда кӀан тийиз хьайитӀа, мад закондалди авуна кӀанда, мад амай кӀвалахар. Всё, цара, чухсагъул.